Tinggal serumah bisa berubah pikiran dia. Paham? Ngapain sih lo, Mon? Kayak orang gila. Mon. Apaan sih lu, Dan? Tadi gue lu suruh diem. Sekarang gue diem, masih salah juga. Ah. Ya maksud gue bukan diem ke orang bego gitu. Oh, kalau gue nggak diem, berarti gue pinter ya, Dan? Dikit. Tapi masih banyak begonya ya. Udah. Ngapain lu bawa koper? Mau jadi TKI? Bukan, Mon. Sebentar lagi kan lebaran. Apa hubungannya lebaran sama koper? Gue kan mau pulang kampung. Baju gue banyak. Gue mau taruh di dalam koper semua. Masa gue mau bungkus daun pisang? Emang lemper? Enggak lu, dah. Iya dong, gue selalu bener. Yang nggak pernah bener tuh lo, Mon. Makanya, Mon, enak kan? Gak punya kampung, nggak bisa pulang kampung setiap tahun. Iya, tiap tahun ngendon terus di Jakarta. Nggak perlu dijagain, jauh Jakarta nggak kemana-mana. Makanya lo cari istri yang punya kampung. Nyari istri biar bisa pulang kampung. Nyari istrinya di mana dah? Di mana aja? Di Nusa Kambangan juga bisa. Nusa Kambangan ada kampung. Ada, Mon. Dari RT sampai bupatinya, napi. Ah, kacau aja lu, Del. Mending cari orang sini aja deh. Bener, Mon. Lo tanyain setiap cewek yang lo temuin. Orang kampung bukan? Kalau dari kampung, langsung lo ajak kawin. Oh iya. Iya. Paling ujung-ujungnya lo ditampar sebelum ditolak. Siapin dulu ya. Ada cewek bawa tas gede. Pasti mau pulang kampung. Lumayan cakep juga. Pas buat dijadiin bini gue. Maaf mbak, mau pulang kampung ya? Kebetulan saya lagi nyari cewek orang kampung buat saya jadiin istri saya. Enak aja, siapa yang mau pulang kampung? Ini bawa tas gede, mau mudik kan? Udah biar saya bantuin sekalian. Nggak usah. Saya tuh bukan mau pulang kampung, saya lagi minggat dari rumah. Maaf mbak, saya pikir mau pulang kampung. Alah, cari kesempatan aja, bilang aja kalau mau nipu, Mas. Enak aja penipu. Syukurin lo diusir sama laki lo. Lain juga mana ada sih laki betah punya bini kayak lo. Dan gue cari cewek yang lain aja. Maaf mbak, kayaknya lagi sedih ya. Iya bang, saya lagi bingung. Mau mudik, tapi nggak bisa. Pas sasaran gue. Wah, kalau mau mudik sih nggak usah bingung mbak. Emang kenapa ya bang? Abang lagi cari istri orang kampung. Biar abang punya kampung dan bisa mudik. Serius bang? Abang serius. Emang kampungnya di mana? Kampung saya di Bojong Kenyot bang. Ah, itu sih dekat. Kampung Bojong Kenyot. Ongkosnya cuma 3.000 perak. Bisa pulang kampung tiap hari. Lah emang bang, kan saya emang dari kampung. Enggak. Pulang mudik kampung Bojong Kenyot. Bawa tas-tas gede-gede gini. Bisa diketawain orang. Lanjut ya. Gimana, Mon? Dapat ceweknya? Enggak, Del. Sekalinya dapet. Ke kampungnya ongkosnya cuma 3.000 perak. Masa mau mudik kampungnya deket. Malu kan bawa tas-tas gede gitu. Udah, lo jangan sedih, Mon. Muka lo jangan kayak gitu dong. Sekali-sekali muka lo kayak gini kenapa? Kita minta tolong sama nyokap gue aja, Mon. Untuk nyariin cewek buat lo. Ah, enggak. Malu. Mending juga gue usaha sendiri. Ya mana dapet, Mon. Tampang lo pas-pasan gini. Ya, siapa tahu aja gue lagi hoki. Bisa aja dapet yang cakepan dikit. Mon, 1000 banding 1, Mon. Orang yang tampangnya kayak lo dapat hoki. Terus gimana dong, Del? Bentar, gue cari ide dulu. Nah, gini, Mon. Gue kan mau nganterin tiket mudik ke rumah cewek gue. Gimana kalau lo ikut? Siapa tahu cewek gue punya temen jomblo. Bener juga, Del. Kali aja dapat yang cocok. Begitu dapat yang cocok, gue cucuk. Lo bulan puasa, pikiran lo masih kayak gitu aja, Mon. Kayak gitu gimana dah? Itu mau lo cucuk. Maksud gue kayak kebo. Begitu dicucuk kan nggak kemana-mana lagi. Nanti gue udah capek-capek dapet, lepas lagi. Oh iya. Mon, pokoknya nanti lo jangan banyak ngomong. Lo diem aja, biar gue yang ngomong sama cewek gue. Paham? Tapi lo jangan bilang kalau kita tinggal serumah. Bilang aja kita tetanggaan. Kalau cewek gue tahu kita tinggal serumah, bisa berubah pikiran dia. Paham? Apain sih lo, Mon? Orang gila. Mon, apaan sih udah? Tadi gue lu suruh diem, sekarang gue diem, masih salah juga. Ah! Ya maksud gue bukan diem ke orang bego gitu. Oh, kalau gue nggak diem, berarti gue pinter ya, dah? Dikit, tapi masih banyak begonya ya. Bang Abdel. Apaan sih ya? Oh ya, udah buka puasa belum? Udah dong. Tadi Bang Abdel mampir di restoran. Restoran. Tadi aja buka puasa desek-desekan di masjid. Tumpah lagi kolaknya. Maju banget sih mulut lo, Mon. Gak usah buka kartu kenapa? Ini Bang Temon bawain tiket buat mudik. Biar Nina aja yang megang. Kalau Bang Temon yang megang, bisa nggak beres urusannya. Ini, Mon. Oh gitu ya? Iya. Yaudah, Nina terima ya, Bang. Iya. Tapi satu lagi. Nina punya teman yang masih jomblo nggak? Ini buat teman Bang Abdel. Dia pengen punya istri orang dari kampung. Ya, kalau itu sih nggak ada, Bang. Semua teman Nina tuh udah pada menikah dan punya anak. Oh iya, banyak sih yang jomblo. Tapi sayang, cowok. Mau nggak, Mon? Cowok, tapi jomblo. Silakan diunjuk. Ngapain sih lo, Mon, nunjuk-nunjuk? Ambil aja diri, kenapa? Tadi disuruh sama mbak itu. Oh, maksud Giem tuh diminum. Kan ini kan bukan diunjuk. Mon, udah nggak usah lo pikirin. Nanti lo tambah tua lo. Justru ini harus gue pikirin, Del. Karena ini menyangkut masa depan gue. Tumben, pikiran lo dewasa. Pakai mikirin masa depan lagi. Terus, gimana? Setelah gue melihat dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, akhirnya gue memutuskan untuk meneruskannya, Del. Ah, kayak juri 17-an aja lo, lama bener. Langsung aja. Gue mutusin si Giem jadi bini gue. Giem pembantunya si Nina? Ya siapa lagi? Lah, kan dia kagak cakep, Mon. Pendidikannya juga kurang. Tapi gue salut, Mon, sama lo. Berarti hati lo mulia. Mau menerima si Giem ada apanya. Apa adanya. Emang apa yang menarik sih, Mon? Yang menarik dari si Giem, Del, kampungnya jauh. Maksud lo? Biar gitu-gitu, kalau si Giem jadi bini gue, nah, gue kan jadi punya kampung. Gue jadi bisa mudik lebih lama lagi. Itu mah bukan cuma kampungnya yang jauh, Mon. Muka lo juga jauh. Diem, Mas Temon mau ngomong. Kebetulan Mas Temon lagi cari calon istri. Apa Giem bersedia jadi calon istri Mas Temon? Inggih, Mas. Giem bersedia jadi istri Mas Temon. Alhamdulillah. Berarti kalau nanti mudik, Mas Temon boleh ikutan dong. Sekalian ngelamar Giem. Tentunya boleh, Mas. Boe sama Pak Edi kampung pasti seneng. Mas Temon juga seneng. Sekarang Mas Temon bisa mudik tiap tahun. Kayak orang-orang. Yes! Yes! Ya! Aduh! Mon, tunggu Mon. Wah, tumben banget. Tampang lu ceria banget, Mon. Wah, pasti lu lagi dapet rezeki ya, Mon. Lu bisa bayar utang dong sama gua. Ah, lu, Klis. Tampang lagi ceria gini bukan berarti dapet duit aja. Nah, terus lu kenapa lagi seneng? Gue jadi punya kampung halaman, Klis. Ah, yang bener. Kampung lu kan...